Charangnaba Chaona Leikhrabasu Lok Sabha exam reform bill boys bought a pass Toukhi. Lok Sabha Kanba debate Chathaki Bagaloinana Union Home Minister Amit Sahana Delhi ki Jantar Mantada Cockroach Janta Party ki protest Chatharingai Manungda Mahiroi Singhi Mathakta 4 seasonal hyper authorized Piki Haina Maral Sirapa Adugi Mayukta BJP ki MP Kayana Hanjin House adu Marak Thatuna Irang Leikhrabasu Public Examination Prevention of Unfair Means Amendment Bill 2026 Boys Vote passed Toukhi. Law oiraklagada bill asina paper leak ki matangda mara leiba singi mathakta akan bachorak piba ki matang yauri chahi tara fawba kaishum sangda leiba amadi lupa lakh yankai fine oina thian gadori. July 23 Union Minister Jitendra Singhana bill asi introduce Toukhi loinana ngasi Lok Sabha da pass Toukhraba matung Rajya Sabha da pass Tauba ngai batari. Bill asigi manungda state kudimakta first track court sing semgatuna question paper leak oiba khakta gi thabak paikhatuna tha ani gi manungda investigation loishinna bagi kanglon su yauri. Chainaba sing target tauba khakta natana paper leak ohenbada chauna saruk yariba organized syndicate sing manak mathakta lupa crore taragi penalty fawba pihan gedori. Lok Sabha ngasi bill adu pass tawdringai gi mamangda leader of opposition oriba Rahul Gandhi na Jantar Mantar gi CJP gi protest aduda Union Home Minister Amit Sahana 4 season abagi authorized PK adubu madugi matangda Parliamentary Affairs ki Minister Kiran Rijiju na khudam chamdam puthu haina Rahul Gandhi da mahaki wafam sing adu yumfam yaudabani haina phongdokhi. Amarunda Rajya Sabha da National Song Bande Mataram da ikai khumnaba uttaba singi mathakta criminal offence thamnaba bill passed Toukhi. The Prevention of Insult to National Honor Amendment Bill 2026 Boys Vote passed Toukhi. Bill asigi matung ina leibak asigi national symbol sing oriba national flag constitution amadi national anthem bu hanthana yengba amadi nolokpa natrab uttrabadi criminal offence sing haina logadori. Masigi matang da mara leiba sing adu yamdrabada chahi ohum fawba kaishum sangda thambagi wafam yauri.